В этот час пастор Ленсон будет передавать слово Ефесянам 6:13, проповедующий ученик. 이 시간 우리 이은선 목사님 전도 사탄의 유혹에서 승리한 전도 제자를 메시지를 전하도록 하겠습니다. 예, 오늘 말씀 제목, 사탄의 유혹에서 승리하는 전도자입니다. Сегодня тема богослужения проповедующий ученик, побеждающий искушение сатаны. 성경 말씀은 에베소서 6장 13절입니다. Слово Божие это послание к Ефесянам, 6 глава, 13 стих. 하나님의 전신갑주를 취하라. Для сего примите все оружие Божие, 이는 악한 날에 너희가 능히 대적하고 모든 일을 행한 후에 서기 위함이라. дабы вы смогли противостоять день злой и все преодолев устоять. 자, 사탄은 예수 그리스도의 십자가와 부활로 인해서 이미 머리가 박살났습니다. Сатана уже заведомо, его голова была поражена в день, когда Иисус Христос воскрес на кресте. 그러나 사탄은 머리가 박살났어도 죽지 않고 지구 종말까지 아직 존재하고 있습니다. Но он уже был побежден, но до сих пор в последнее время он действует на этой земле. 지금도 불신자는 물론이고 저와 여러분과 같은 전도자도 유혹하며 속이고 있습니다. И до сих пор он действует, естественно, в неверующих и также в тех учениках проповедования он до сих пор пытается искушать всех. 자, 첫 번째로 사탄은 두 가지 전략으로 전도자를 유혹하고 있습니다. Первое – это два типа атаки сатаны на благовестника. 자, 첫째로 베드로전서 5장 8절에 이런 말씀이 있어요. Первое, в 1 Петра, 5 главе 8 стихе говорится так. 근신하라 깨어라 너희 대적 마귀가 우는 사자같이 두루다니며 삼킬 자를 찾나니. Написано, чтобы мы трезвились, бодрствовали, ибо противник наш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. 사탄은 우는 사자같이 전도자 여러분을 유혹하는데 문제를 통해서 또 갈등을 통해서 위기를 통해서 속입니다. Через проблемы, конфликты, всякого рода трудности он пытается обмануть нас. 자, 둘째로 고린도후서 11장 14절에는 이렇게 말합니다. И второе, в 1 Коринфянам 11 главе 14 стихе говорится так. 사탄은 광명의 천사로 변장해서 전도자를 유혹합니다. Он принимает вид ангела света и искушает нас. 제가 어릴 때 어머니한테 수천 번 들은 말이 있습니다. И в детстве были слова мамы, которые я множество раз слышал от нее. 나중에 목사님이 되려면 세 가지를 조심해라. Впоследствии, в будущем, когда ты станешь пастором, опасайся трех вещей. 돈을 조심하고 여자를 조심하고 권력을 조심해라. Сегодняшние бойся этого женщин и как бы сказать, власти. 그때는 엄마의 말을 잔소리처럼 여기고 엄마한테 짜증을 냈었습니다. Я как бы в тот момент не понимал до конца слов матери и раздражался. 근데 목사가 되고 나니까 돈이나 여자나 권력 때문에 무너지는 목사님들을 종종 봤습니다. Первые деньги, женщины и власть – это вещи, из-за которых многие пастора терпят поражение. 이처럼 목회자가 어려운 시간표에는 사탄이 우는 사자같이 속이고요. И так же, как и раньше, сатана, как рыкающий лев, ходит ища кого поглотить. 전도자가 이제 자리를 잡고 편안한 시간표에서는 사탄이 광명의 천사처럼 유혹하는 것입니다. И он принимает вид ангела света, чтобы искушать нас.
이러한 사탄의 유혹에 대해서 승리하는 전도자가 되려면 우리는 어떻게 하면 될까요? Чтобы стать побеждающим благовестником, что нам нужно делать? 그래서 크게 두 번째로 사탄의 유혹에 승리하는 세 가지를 미션으로 붙잡기 바랍니다. И нужно ухватиться за 3 миссии, чтобы побеждать действия сатаны. 자, 첫 번째는 전도자의 마음을 다스려야 합니다. Первое, это нужно хранить сердце благовестника. 잠언 4장 23절에 이렇게 말씀합니다. В притчах 4 главе 23 стихе говорится так. 모든 지킬 만한 것 중에 더욱 너의 마음을 지켜라. Больше всего хранимого храни сердце твое, 생명의 근원이 마음에서 남이니라. потому что из него источники жизни. 우리의 마음은 몸과 행동의 지휘 본부입니다. Наше сердце – это главный орган, который управляет нашими мыслями, нашими членами тела. 마음을 지켜야 몸과 행동을 지킬 수 있는 것입니다. Если мы будем соблюдать сердце наше, тогда мы сможем соблюдать действия, мы можем действительно правильно вести себя. 사탄이 유혹할 때 우리는 정체성을 기억해야 합니다. Когда нас сатана искушает, мы должны помнить свою идентичность. 내가 누구이며 하나님이 나를 어떠한 자로 부르셨는지를 기억해야 됩니다. Нужно помнить, кто вы и кем Господь вас призвал. 우리는 하나님의 성령이 거하시는 하나님의 성전입니다. И мы являемся храмом Божьим, в котором пребывает Дух Божий. 우리는 하나님의 일을 하는 하나님의 일꾼들입니다. Мы те работники, которые выполняем работу Божью. 그리고 우리는 하나님의 지상 명령인 세계복음화의 여정 속에 있는 전도자들입니다. И также мы благовестники, которые выполняем высшее повеление евангелизации мира на этой земле. 사탄의 유혹 앞에서 정체성을 기억해야 정신을 차리고 흔들리지 않게 되는 것입니다. Если мы будем помнить перед искушениями о своей идентичности, тогда мы сможем победить любые искушения и любые трудности. 그리고 하나님이 주신 말씀과 기도로 사탄과 싸워야 합니다. И также мы можем вести брань против сатаны словом и молитвой. 에베소서 6장 17절에 이런 말씀이 있어요. Ефесянам 6 главе, 14 стихе есть такие слова. 구원의 투구와 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가져라. Возьмите наипаче меч Слова Божьего, дабы противостоять козьим дьявола. 하나님의 전신갑주는 다 마귀의 공격을 막는 방어무기인데 유일하게 마귀를 꺾는 공격무기가 하나 있습니다. Есть много, как бы сказать, вооружений Божьего, но есть самое главное оружие против сатаны. 그게 바로 성령의 검인 하나님의 말씀입니다. Это есть меч, духовный меч Слова Божьего, который есть Слово Божие. 하나님이 주신 말씀을 가지고 나를 속이는 마귀를 물리쳐야 합니다. Сатану, который постоянно искушает меня, нужно атаковать этим мечом Слова Божьего. 예수님도 공생애를 시작하시면서 금식 기도하던 마태복음 4장에서 마귀가 나타나서 기도를 방해했습니다. И когда Иисус начал общественное служение, в Матфея 4 главе сам сатана стал искушать его. 며칠을 굶으신 예수님께 빵처럼 생긴 돌을 가져와서 돌을 빵으로 만들어 먹으라고 속인 것입니다. И после того, как Иисус несколько дней постился, сатана пришел и сказал, если ты Бог, сделай эти камни хлебами. 그때 예수님은 신명기 8장 3절 말씀을 가지고 마귀에게 이렇게 선포했습니다. И он взял слово Второзаконие 8 главы и сказал так.
사람이 떡으로만 사는 것이 아니고 하나님의 말씀으로 사는 것이다. Не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 그렇게 말씀을 선포할 때 마귀는 떠나갔습니다. Когда он так исповедовался, сатана отошел от него. 이처럼 하나님이 주신 말씀이 마귀를 물리치는 무기입니다. Потому что Слово Божие это есть самое главное оружие против сатаны. 그리고 에베소서 6장 18절에는 무시로 성령 안에서 기도하라 그랬습니다. И также в Ефесянам 6 главе 18 стихе написано: «Всякой молитвой и прошением молитесь во всякое время Духом». 기도는 하나님과 소통하는 무전기입니다. Молитва – это действительно оружие, которое мы можем использовать постоянно. 이처럼 말씀과 기도가 우는 사자 또는 광명의 천사로 유혹하는 마귀를 물리치는 비밀입니다. Это есть тайна, с которой мы можем действительно противостоять всем козням дьявольским. 내가 누구인지를 기억하며 말씀과 기도로 전도자의 마음을 다스리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы действительно, зная, кто вы, вы могли хранить сердце свое. 자, 두 번째 미션은 하나님의 영광을 위하여 살아야 합니다. Вторая миссия – нужно жить ради славы Божьей. 소요리 문답 1번에 이렇게 말합니다. Есть такие слова, которые говорят: 인간의 존재 목적은 하나님을 영원롭게 하며 영원토록 그를 기뻐하는 것이다. цель творения человека, чтобы человек жил ради славы Божьей. 하나님의 영광을 위하여 살아가는 것이 저와 여러분의 목표인 것입니다. Наша с вами цель именно заключается в том, чтобы жить ради славы Божьей. 그러므로 모든 상황에서 특히 사탄의 유혹 앞에서 하나님의 영광을 위한 것이 무엇인지를 생각해야 합니다. В любых обстоятельствах, в любых трудностях мы должны подумать, что значит жить ради славы Божьей. 고린도전서 10장 31절에는 먹든지 마시든지 하나님의 영광을 위해서 하라 그랬습니다. 1 Коринфянам 10 главе 31 стихе написано так: «Итак, едите ли, пьете ли или делаете что иное, все делайте во славу Божию». 빌립보서 1장 20절에는 살든지 죽든지 그리스도가 존귀하게 되기를 원한다 그랬습니다. Филиппийцам 1 главе 20 стихе написано, что чтобы мы действительно жили, живем ли, умираем, все ради славы Божьей. 고린도후서 5장 9절에는 몸 안에 있든지 몸을 떠나든지 하나님을 기쁘시게 하는 자가 되라 그랬습니다. 1 Коринфянам 5 главе 9 стихе говорится, что в теле ли или в духе ли, но на самом деле я должен прославлять имя Господа нашего. 이것이 우리가 가져야 할 전도자의 중심입니다. Это есть основа наша с вами, на благовестников. 우리는 하나님의 영광을 위한 것을 선택하는 전도자가 되어야 됩니다. Мы должны быть избранными благовестниками, которые выполняют волю Божью на этой земле. 우리는 그리스도를 존귀하게 하는 삶을 살아가는 전도자가 되어야 됩니다. Мы должны действительно быть теми людьми, благовестниками, которые восхваляют жизнь Христа. 하나님의 기쁨으로 살아가는 우리는 이제 하나님을 기쁘시게 하는 전도자가 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы стали благовестниками, которые радуют Господа. 예전에 한 청년이 저에게 목사님 저는 렘넌트입니까? 중직자입니까? 이렇게 물어봤어요. И некоторое время назад один из ремнантов спросил меня: я ремнант или лидер простых верующих? 여러 가지 기준이 있겠지만 저는 그때 그에게 이렇게 말했습니다. Возможно, есть разные вариации ответов, но я ему сказал так. 교회가 나에게 무엇을 해줄 수 있을까라고 생각된다면 너는 렘넌트다. Если ты думаешь так, что для меня церковь может сделать, тогда ты ремнант.
그러나 내가 교회를 위해 무엇을 할 수 있을까라고 생각한다면 너는 중직자다. Но если ты думаешь, что бы я мог бы сделать ради церкви, значит, ты лидер простых верующих. 하나님이 나에게 무엇을 해줄 수 있을까 이것만 생각하면 너는 아직 렘넌트고 А если ты думаешь, что же Бог для меня может сделать, значит, ты ремнант до сих пор. 내가 하나님께 무엇을 드리며 하나님을 위하여 무엇을 할 수 있을까 이런 생각을 한다면 너는 중직자인 것이다. Если ты думаешь, что я могу сделать ради Господа, для Господа, тогда ты лидер простых верующих. 그러면 너는 렘넌트냐 중직자냐 물어봤어요. И я спросил тогда, ты ремнант или лидер простых верующих? 그 청년은 아직 렘넌트인 것 같습니다. И он сказал, наверное, я еще ремнант. 중직자 마인드를 갖도록 기도하겠습니다. 이렇게 말했어요. И он сказал, я буду молиться, чтобы иметь мысли лидера простых верующих. 하나님의 기쁨을 늘 받는 저와 여러분이 이제는 하나님을 기쁘시게 하는 전도자가 되어야 합니다. Мы должны стать благовестниками, которые всегда радуют Господа. 그러면 사탄의 유혹 앞에서도 올바른 길을 갈 수 있을 것입니다. Тогда даже в искушениях сатаны мы сможем идти правильным путем. 자, 세 번째 미션은 걸림돌 되는 육신적인 것을 믿음으로 포기할 수 있어야 합니다. Третье, надо уметь отказываться с верой. 로마서 8장 8절에는 구원받았어도 육신에 있는 자들은 하나님을 기쁘시게 할 수 없다 그랬습니다. Римлянам 8 глава 8 стихе написано, «Посему живущие по плоти Богу угодить не могут». 우리는 복음 중심, 또 교회 중심, 전도 선교 중심이 되어야 됩니다. Мы должны иметь как бы сосредоточенность на Евангелии, на церкви и на проповедовании миссионерстве. 여기에 걸림돌 되는 것이 있다면 믿음으로 포기하는 전도자가 되시기 바랍니다. Если в этом есть какие-то камни преткновения, я желаю, чтобы вы побеждали. 히브리서 11장 24절에서 26절에 이런 말씀이 있어요. Евреям 11 главе 24-26 стихе есть такие слова. 믿음으로 모세는 장성하여 바로의 공주의 아들이라 칭함받기를 거절하고 Веруя Моисей, придя в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой. 도리어 하나님의 백성과 함께 고난받기를 잠시 죄악의 낙을 누리는 것보다 더 좋아하고 И лучше захотел страдать с народом Божьим, нежели иметь временное греховное наслаждение. 그리스도를 위하여 받는 수모를 애굽의 모든 보화보다 더 큰 재물로 여겼으니 이는 상주심을 바라봄이라. И поношение Христова почел большим для себя богатство, нежели египетское сокровище, ибо он взирал на воздаяние. 모세는 일평생을 바로 공주의 아들로 의식주가 부족함 없도록 살아갈 수 있었습니다. Моисей мог всю жизнь ни в чем не нуждаться и жить жизнью принца. 그러나 모세는 그 자리를 버리고 하나님의 백성들과 출애굽의 여정을 가는 것을 선택했습니다. Но Моисей избрал путь, чтобы идти путем с израильским народом, путем исхода по пустыне. 모세가 그 길을 선택한 이유가 히브리서 11장 26절에 나와 있어요. И в 11 главе Евреям есть причина, почему Бог дал такой выбор Моисею. 예, 그리스도를 위하여 Ради Христа. 전도자인 우리가 손해보는 선택을 할지라도 그것이 그리스도를 위한 것이면 선택할 수 있어야 합니다. Если это ради Христа, мы должны выбор делать именно в эту сторону. 그것이 사탄의 유혹에서 승리하는 전도자가 되는 비밀입니다. Это тайна, чтобы побеждать искушение сатаны. 우리가 이렇게 믿음으로 포기할 수 있는 근원적인 힘은 우리가 하나님을 신뢰하기 때문입니다.
Бог дает нам такую силу, чтобы мы имели такую уверенность и умение действительно отказывать с верой. 하나님은 우리 육신의 눈에는 보이지 않지만 분명히 살아계시고 함께 하시는 분이십니다. Бог не видим нашими глазами, но на самом деле Он живой и действует. 그리고 하나님은 하나님을 찾는 자에게 상을 주시는 이심을 우리는 믿는 것입니다. И мы верим, что однажды Бог даст награду тем, кто взыскал Господа. 그래서 우리는 믿음으로 걸림돌을 포기할 수 있는 것입니다. Тогда мы сможем верою преодолеть все камни преткновения. 이처럼 사탄의 유혹에서 승리하도록 세 가지 미션을 붙잡는 전도자 모두가 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы все вы стали благовестниками, которые побеждают в этих 3 миссиях. 자, 그럼 마지막 세 번째로 사탄의 유혹에서 승리하면 어떻게 될까요? Третье, если мы будем побеждать в искушении от сатаны, что произойдет? 하나님을 기쁘시게 하는 삶이 됩니다. Тогда наша жизнь станет жизнью, которая радует Господа. 하나님은 전도자 여러분을 보시면서 언제 가장 기뻐하실까요? Господь, когда же Он радуется, когда смотрит на нас, благовестников? 물론 하나님은 여러분 자체로 여러분 보실 때마다 항상 기뻐하십니다. Конечно же, всегда, когда Он смотрит, естественно, Он радуется за нас. 예. 하나님의 소원인 전도 선교할 때도 하나님이 기뻐하십니다. И когда производится действие желаемого проповедования и миссионерства, Он радуется этому. 그런데 여러분이 사탄의 유혹에 넘어가지 않고 승리할 때 하나님은 정말 기뻐하십니다. Но именно когда вы преодолеваете все искушения, тогда Господь еще больше радуется. 자, 첫째로 여러분은 그리스도가 주인 된 삶이 될 것입니다. Первое, Христос станет господином в вашей жизни. 그리스도께서 여러분의 문제도 책임져 주시고요. Христос берет ответственность за все ваши проблемы. 그리스도께서 여러분의 인생 전체를 책임지시는 주인이 될 것입니다. Он станет господином жизни, который берет полностью ответственность за вас. 아브라함이 조카 롯과 모든 육신적인 것을 포기하고 믿음으로 단을 쌓을 때부터 하나님의 진짜 응답이 시작된 것입니다. Авраам, когда полностью отказался вместе с племянником Лотом от всего, то Бог начал благословлять Авраама. 자, 두 번째로 여러분의 영적인 DNA가 바뀔 것입니다. Второе, изменится ваша духовная ДНК. 고린도후서 5장 17절에 그리스도 안에서 여러분의 이전 것은 지나가고 새 것이 되었습니다. Во 2 Коринфянам 5 главе 17 стихе написано: «Итак, кто во Христе, тот новая тварь, древнее прошло, теперь все новое». 우리 육체의 DNA는 안 바뀌지만 영적인 DNA는 복음으로 각인되고 뿌리내리고 체질될 것입니다. Наша физическая ДНК не меняется, но духовная ДНК меняется, потому что Евангелие становится запечатленным корнем и сущностью. 자, 세 번째로 여러분은 땅의 것이 아니라 위의 것을 찾는 자가 될 것입니다. Третье, мы будем искать горнее, а не земное. 빌립보서 3장에서 바울도 세상의 배경이 좋았지만 그것을 배설물로 여겼어요. Филиппийцам апостол Павел, хотя имел многие мирские блага, но он почел это все за ссор. 바울은 그리스도를 아는 지식이 가장 고상하다고 고백했습니다. Павел говорит, что знание о Христе самые приятные знания. 그리스도께서 위에서 부르신 부름의 상을 쫓는 인생을 살아가게 되었습니다. Он жил жизнью, которая действительно радовала Господа. 네, 이처럼 자, 전도자들에게도 찾아오는 사탄의 유혹에 말씀과 기도로 승리해서 하나님을 기쁘시게 하는 전도자 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Во имя Господа Иисуса Христа я благословляю, чтобы вы действительно стали благовестниками, которые побеждают искушения
сатаны и действительно радует всегда Господа. 예, 자, 기도하고 마치겠습니다. Помолюсь и закончим. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 우리를 하나님께 가장 소중한 전도자로 불러주심을 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты призвал нас драгоценными благовестниками в эту эпоху. 사탄은 우리가 어려울 때나 잘 될 때나 여러 가지 모습으로 우리를 속일 수 있지만 Даже если сатана в различных видах, в различных обличиях обманывает, когда нам тяжело или когда нам хорошо, 하나님이 주시는 말씀과 기도로 사탄의 유혹에 넘어가지 않고 싸워 승리하게 하여 주옵소서. дай нам действительно словом и молитвой побеждать все искушения сатаны. 그래서 한 번 사는 인생을 하나님을 기쁘시게 하는 전도자의 인생으로 살아가게 하여 주시옵소서. Благослови ту жизнь, которую мы однажды проживаем, дай прожить жизнью, которая всегда радует Господа. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Именем Иисуса Христа молимся. Аминь.